Hello. Selamat lemai. Lemai 31 lemai tu menyadi kami baru datai ari uh, pasar lalu terus bisi projek lemai tu nama projek kaban. nama projek kaban. Ah. Jadi baka ke lemai tu kita bisi projek. Projek nama ke ni? Ha. Projek kita nya tu tadi ngelempis ikan semah pasar. Ah. Ikan sultan guys. Ikan sultan. Ngelempis ikan sultan lemai tu menyadi kena nyambut tahun baru pama meh. Ya lagi udah da idup ke nyin ka BBQ sayap manuk. Hmm. Nama utai datai nya? Ba chala. Enti orang baka sida ke Melayu bungai kantan. Kurang. Ba kechala. Ba ba ketiban tu tadi. Enti bungai kantan ku sida iya. Bungai kechala nya. Umbut kantan nya. Nyadi ba ketiban tu tadi upa kechala tauka bungai kechala. Bungai kechala nya tadi. Upa kechala kediri, bungai kechala kediri. Megaya bungai kantan enggau umbut kantan dini sama. Ya, tesap-tesap ba kenya madi nya. Sesat kenya. Uh, kati ku nama mulai ke kapal, kapal. Tacak. Tacak. Hmm. Nemu untuk aku kurun. Okey, mulai ke dia lalu deh. Hmm. Nyadi tu tadi udah kitai ngadu ke bekenya da tachak ke kitai bekenya tadi bala madi bala pai bala indai bala ibu bala aya kita ke meda tu ah. Enda patut sida aya ke rumah panjai enda kenya gulai garam gulai garam micin ada puru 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 ke tu ada tepung ba perut dia. Laban lagi nama iya dipanggai ku nama dawai din nah. Kesuah iya ari dalam nya tadi. Ngasuh iya emm. Ngasuh iya steady neh. Ba bau rengut nya kai munyi ku orang kenyah. Uhh bau rengut iya tadi malih alih dalam tubuh iya. Reti iya nama iya masuk dalam perut tu semua komponen dalam tu tadi baka tu. Ooh iya bisi teluk mung satu nya kah iya agi bekah. Okey. Uhh bisi teluk ikan selutan. Nya pengawa iya lemai tu lalu diatu ku ka nyin indai ku benung uhh ngisi uhh asi pulut. Indai ku benung ngisi asi pulut nya. Nya nya. Tiga. Udah terendam tadi pulut tu ari pagi tadi. Nya alai ai ndai buah taman ngaran nih laban udah kembai terendam kitai. Bisi orang terendam nya semalam mah dipulut kadang-kadang. Nya kemana nya kemana agi neh. Cukup rendam nya manah agi. Hmm. Alai tu pengawa lemai tu menyadi bala kami sebilik. Mek, hello. Wow. Mangga ka mek. BBQ manggang sayap. Uh, udah hidup orang. Cuma gak apa. Udah apa din? Din tadi tu, din nah. Kaban belum nungkus ikan sultan tadi, guys. Tadi kaban dah baju. Anai irau sekali. Anak anak panjai. Anak anak kenya mudau. Betul. Apai ku benung ngidup ke api. Apai ku benung ngidup ke api kena nama nya manduk asi pulut din. Ba endur kami pelama ni. Tengok apai ku. Ditu nya main enda open tempat ba tisi tu baka ke pelama baka kami ke nyambut hari Christmas. Baka sia menyadi nyadi tu meh aktiviti kami lemai tu au kita meda. Udah diperap manuk enggau dagu babi nya neh. Udah diperap. Nya kaban. Atuk tadi bekah. Ha. Udah ngam kah? Ah utai tadi udah bela disimpul tu aku nya. Ah beketuk gulung iya. Okey deh. Enda Dalam sama dalam nyin daun daun kunyit. Daun Daun kunyit kunyit. ada lapis ah enti ikan sultan nya besai tu deh. Sepiak daun kunyit sepiak daun kunyit. Okey. Hmm. Ditu kita megai ke api meletup enda kena api ni. Okey. Okey. Ya. Dan saya ada aku rak tuai tok melempis kitai. Okey, selamat tahun baru. Ya. Tu mah pengawa lemai tu. Eh, baka ke live meri tang nya mah nadai line. Nya alai aku ngerakam tu ngena front camera aja. Seraya ke ambi kita nemu nama aktiviti aku udah ke datai de rumah panjai. Baru lan. Lan. Udah lan. Ai putih nadai cap cap. Ayo yo, pandai rio. Ayo yo ke apa? Nasi puja sikap yo. Okey, beri kena kita beri selamat tahun baru tu. Wei, anak buah sikit wajib beri. Pesanan tahun baru tu berkening. Okey. Nyadi meri selamat taun baru ngagai. Ah. Nyadi kami sebilik meri selamat taun baru ngagai bala subscriber subscriber ba malam tu pukul 12 tengah malam nah. Pukul 12 malam. Tengah malam. Tengah malam. Nyadi ngarap ke kitai kita semampai gerai semampai ulih ngereja ke mayuh macam pengawa. Mujur nah boy. Mujur dalam setiap hari dalam pengawa nya. Gaya guru gerai nyamai. Okey. Nama azam tahun baru Roland? Hmm. Kamu juara lagi. Hmm. Boleh sekolah Arab kena PKP berapa? Au. Arab kena Boleh sekolah apa? Sekolah. Ya lah, boleh Sekolah belajar. bakal biasa. Bakal biasa lah. Jadi apa? Apa kabarnya otak terbaik akhirnya? Abang terbaiknya ni. Wow. Man petap. Sigi steady. Nah. Nama baik kaban. Tu lawan dah kaban. Baboi kaban. Anu enggau ya security. Sayap manuk. Nya meh pengawa kami lemai tu. Diri sebilik madi. Sigi bekenya meh ah. Hmm. Okey. Penatai ke sekali tu nan tu mayuh orang rumah panjai laban udah Christmas empelama. Tang siku dua nya mah ke enggau nyadi. Pai aku iya benung ngatur nama nya asi pulut. Pu lawa ai mek. Mek lalu bedau deh nyebut azam kitu mek. Deh bedau nyebut selamat tahun baru ngagai subscriber tu mek. Mek mek kitu mek. Okey Winnie. Ucapan tahun baru. Hmm, selamat tahun baru ngagai kita. Ngarap ke gerai belama mujur dalam semua pengawa. Nama azam tahun baru. Pandai sekula. Ya okey azam tahun baru sigi azam belama-lama nya. Ke terus gerai lebih agi bekarya agi terus bekarya pasal gadai-gadai. Ini sigi kenyap menyadi iya nentu meh bejaku sigi dah style iya. Hmm ngam. Nama nya udah mansau kaban enda patut udah mansau. Budak budak Nya baru tadi ke ngengkah ke nyampai berapa minit. Enti baka manuk kitai ke benung nyabung benung kebat ditu. Tu nyamai agi kebat ba menu tu. Kaban. Tu meh pengawa lemai tu. Okey. Terima kasih bala menyadi. Ngeblok ka mimit mimit ngambi ke bisi daripada kita siku dua kena kita beperindang menyadi. Eh. Ya. Okey. Nadai ku utai neh. Nya meh pengawa kami mendau. Ah sipu ah si pulut indai ku nya ngereja. Ah da nya manggang mit manuk enggau lupis ikan sultan. Ni. Utai nama? Klik aku tadi. Bisi eh empai dibunuh. Bisi klik aku empai dibunuh. Au lagi ah udah tu lagi udah tu lagi klik bisi ikan klik tadi beli aku da pakan mega menyadi ka da panggang dia lagi. To bisi klik din tadi to. Ba uh, to putih. Nya ya buai saya. Okey. Okey mari nya alai. Siko siko. Nang ba dalam tu putih. Bunuh aja nya kia ka buai perut. Kia aja ya. Nadai mayuh macam ya. Okey. Lalu manggang ikan keli. Enda kala buai ngereja ya. Bai enggau tong ditu deh ngereja ka. Hmm. Lagi kita meda ikan keli nyadi bisi uh, Roland ngemai. Ikan keli tu ya nadai mayuh macam ya ba aku dah. Segi da panggang di kenya ngam lepas segi ka makai ikan keli. Ikan sultan baru uh, bisi skill lagi enti kita ka ngelempis ya. Sigi enda sama. Okey madi kita ya meda ikan kita meda ikan keli ku tadi. Bayap mesai ikan keli. Kami diatu udah bisi elektrik da ulu sungai di rumah panjai. Tu agih kena arau karaoke tu malam tu madi tang. Nya meh. Hmm. Speaker. Speaker agih bisi music tadi tang enggai main iya enggai ke copyright. Music. Sapa? Ya jarak. Oh, jarak baru datai. Okey. Benong uh, anyanggit ka api. Bala madi, bala semua. Ah, baik kita. Baik. Okey. Top san reku, selamat tahun baru, gayu guru gerai nyamai nuju kita semua. Ya. Hari kami sebilik. Ya. Hari kami rumah Pajai Bangum tu nuju kita semua. Selamat tahun baru, gayu guru gerai nyamai lentas semua. Anyak. Ah, udah udah lumai. Tanya orang tadi. Nya, nya, nya. Ah. Oh, ikan klik. Ah, tan beberidan sangkiang bepopiang. Ya. Ah, baik, baik. Baik. Okey. Ikan ikan klik. Kena terpanggang lemai tu. Huh. Boleh tahan. Huh. Ikan klik kita. Ha. Kita mendak jadi au. Ini. Okey. Panggang ikan klik. Tekat di situ deh. Kena bunuh di situ no deh. Belah perut. Okey mari bye bye. Terima kasih ya kepada kita kita udah meda menu kami uh, nyambut tahun baru baka tumai tu. Okey, hari kami sebilik selamat gayu guru gerai nyamai. Bye bye. Okey.